Ávöxtur sannleikans. Orð Guðs í hjarta manns. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. 24. Ávöxtur sannleikans. Hjartalandið, taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðum jarðvegi, sáðu fræjum sannleikans og berðu ávöxt með því að rækta sannleikan. Endurheimta land, finndu ósannleikan sem Biblían segir að þú eigir að henda eða ekki gera, taktu hann úr hjarta þínu og gerðu hann frjóan jarðveg. Að gróðursetja fræ sannleikans. Finndu sannleikan sem Biblían segir að varðveita og gróðursettu fræ sannleikans í hjartareitin úr frjósömum jarðvegi, ræktaðu hann og berðu ávöxt sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Verkefni. 1. Verkefni, henda því. 2. Verkefni, ekki það. 3. Verkefni, haltu því. 4. Verkefni, gerðu það. Verkefni, gerðu það. Taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðri mold. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. Kólósebréfið 3:5. Deyðið því hið jarðneska í fari yðar, hórdóm, saurlifnað, losta, vonda fýsn og ágirnd, sem ekki annað en skurðgoðadýrkun. Kólósebréfið 12:3. Íklæðist því eins og Guðs útvaldir, heilagir og elskaðir, hjartans meðumkunn, góðvild, auðmýkt, hógværð og langlindi. Kólósebréfið 13:3. Umberið hver annan og fyrirgefið hver öðrum, ef einhver hefur sök á hendur öðrum. Eins og Drottinn hefur fyrirgefið yður, svo skuluð þér og gjöra. Kólósebréfið 14:3. En íklæðist yfir allt þetta elskunni, sem band algjörleikans. Kólósebréfið korter yfir 3. Láti frið Krists ríkja í hjörtum yðar, því að til friðar voru þér kallaðir sem limir í einum líkama. Verðið þakklátir. Kólósebréfið 16:3. Látið orð Krists búa ríkulega hjá yður með allri speki. Fræðið og áminnið hver annan með sálmum, lofsöngum og andlegum ljóðum og syngið Guði sættlega lof í hjörtum yðar. Kólósebréfið 17:3. Hvað sem þér gjörið í orði eða verki, gjörið það allt í nafni Drottins Jesú og þakkið Guði Föður fyrir hann. Kólósebréfið 18:3. Þér konur, verið undirgefna mönnum yðar, eins og sómir þeim, Drottni heyra til. Kólósebréfið 19:3. Þér menn, elskið eigin konur yðar og verið ekki beiskir við þær. Kólósebréfið 20:3. Þér börn, verið hlýðin foreldrum yðar í öllu, því að það fer þeim vel, sem Drottni heyra til.